Ja nüüd ma sain aru, ma vaatasin natuke see vend, kes mul on see kuule tiiva, see peab, ta on päris lähedalt tulistanud. Ta peab niivisi kuule tiiva. Ja siis see on näitsi ultimate, mida hästi oluline asi. Selle saad visata välja põhimõtteliselt, siis hüppad välja ja lased lendusele. Ta jääb kinni ka veel ühe tüübik. Vaata nüüd streami, vaata nüüd streami. Ei, sa oled tubli, ma olen otsi mikrofoni, sa oled tubli. The games around the corner, around the corner. Vaata, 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 vaata. Oi, vittu, mis sa selle ultiga siin korralised või? The games. Aa, mängib objektivit ka vahelduse mõttes, et capture'i käib ka ajasid ära. The games. Good game, good game. Thanks. Okei, see champion on meeldib. Ei, ei vähe enne, aga ta lihtsalt kuulid lähevad vähe või ma ei saa aru nagu. Selle ultimateiga teal. Sa nagu põhimõtteliselt spammid ja ta läheb automaatselt kõik pähe.